Башкортостанда Салават ере тарихи мемориаль комплекс асыла. Ул милли геройдың тауған ауылында тәкәйдә урынлаша, ә Юрүдән буенда Батырдың тауына 270 ел тулуы айканлы Салават йыны оештырыла. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Салават йынының сценарий авторы Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Зөһрә Буракаева. Һаумыгыз, Зөһрә Катовна. Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты буларак, йыйынды әзерләү ул һеҙҙең өсөн ниндәй әһәмияткә, ниндәй тулҡынландырғыс мәлгә эйә? Мин был йыйындың бер тапҡыр сценарий авторы булғайным. Ул йылы беҙ Салават Юлаев менән Рәми Ғариповтың шиғри быуаттар аша шундай һөйләшеүе, шундай бер ниндәй шиғри образды уҙырҙыҡ инде. Салават Юлаевты күберәк шундай эстәлеген асып инде. Шағир булараҡ. Шағир булараҡ, сөнки ысынлап та ул үҙенә күрә бер феномен бит инде. Рәми Ғарипов та ысынлап та Салават ерендә тыуып, уның рухы менән рухланып, тәүге улына ла Салават дип ҡушҡан бит инде. Һәм менә шуға бәйләп, шундай ныҡ матур бер йыйын эшләгәйнек. Унда режиссер Азат Яһаншин менән бер шул матурлығын әйтеп бер тапҡыр эшләгәйнек республика кимәлендә. Шуға миңә был йыйынды эшләү инде хәр тәүгегә түгел дип әйтәйем. Унда һәр әле менә яланға килеп төштөк инде, 2 тапҡыр яланға киләбеҙ. Теге һәр мөйөшө яҡын дип әйтерлек, сөнки унда бик күп көндәр үткәрелде бит инде. Әле лә беҙ әҙерлек өсөн бер аҙна алдан барабыҙ, сөнки унһыҙ булмай, сөнки унда күмәкләгән сәхнә менән мотлаҡ аттар, күмәк аттар менән шундай сәхнәләр була бит инде. Һәм был юлы инде беҙҙең иң башлан әйтәйек, ҡәҙерле тамашасылар өсөн 16 июнь була ул. Сәғәт иртәнге 9-дан башлана төрлө конкурстар, рәсми асыу һәм киске 7-гә тиклем буласаҡ. Көн дауамында һәм ошолай уҡ мына төрлө башҡа саралар була бит инде. Төрлө конкурстар була һәм беҙҙең театрлаштырылған тамаша сәғәт 11-дә башлана. Был юлы һеҙ кемдәр менән эшләйһегеҙ? Был юлы минең иң яратҡан ижади төркөм. Беҙ эшләтеп, рәхәтләнеп йөҙөп эшләргә башланыҡ инде. Ул минең режиссер Сулпан Асҡарова, композитор Вәсил Ғафаров, шулай уҡ Эльвира Даутова, һәм үҙебеҙҙең эшләгән хореографтар, үҙебеҙҙең эшләгән административ төркөм инде. Шулай итеп беҙ Азат Нәбиуллина Сибай филармонияһынан һәм беҙҙең унда Сибай, Сәлтамаҡ, учалы филармониялары, профессиональ коллективтарҙан, шулай уҡ Салават ошо менән беҙ ниндәр арала бит инде йыйындар эшләмәй торған, ул район кимәлендә республика дип аталды. Салават ерендә шул арала бик күп коллективтар, шундай көслө коллективтар барлыҡҡа килгән һәм уларҙың бөтә коллективтарын йәлеп итәбеҙ, бейеү, вокал коллективтарын һәм беҙҙең тамашанан һуң шундуҡ башлана байрам концерты. Уны ла беҙ үҙенсәлекле, матур ғына итеп сығыштар менән шул яҡтан сыҡҡан Зәйнетдин, шул проекты, Биш бармаҡ проекты, уларҙың бик рухлы йырҙары бар бит инде. Ғөмүмән, был беҙҙең тамаша Салават варихтары тип атала һәм ысынлап та беҙ уның әлеге көндә, әлеге ваҡытта, илдең ҡатмарлы заманында беҙ уның исемен нисек күҙаллайбыҙ, ул беҙҙең төп, беҙҙең теге бөтә үҙенең иле ере өсөн иң, ул бит нимә менән, Салават Юлаев нимәһе менән уникаль. Уның көрәше, ул бит милли көрәш түгел, ул интернациональ көрәш. Һәм Юлай һәм Салават Ҡобайрында ла шул сағыла бит инде. Мына әле мин уның төрлө йылдарда яҙған яңыртан бит инде белемде, төрлө приказдар, нәмәләрен, Ханзафар Усаев, Шлегвинцев, уның бөтә дуҫтары ла, ул ысынлап та ғәҙеллек өсөн интернациональ көрәш булған бит инде. Һәм беҙ тап шул яҡтан да асырға тырышабыҙ. Уның шул ваҡытта уҡ бөтә
тотуш ил немәһендә киң карашлы булган. Ул бит инде тотуш ил өчен, тотуш халыктар өчен ниндәйдер гаделлек өчен көрәшкә сыккан. Димәк, быел ул шагыйрь буларак кына түгел, киң карашлы, сәясмән буларак та сагыз, милли герой һәм батыр буларак та. Без уны асабыз, уның рухы гел безнең менән дип асабыз, шул яктан без уның теге ниндәйдер биография, ниндәйдер теге эзмәтлекле, уның шул көрәш тарихында түгел, уның рухы ул һәрберебез менән тигән шундай юсыкта алып барабыз. Сөнки сынап та шундый катмарлы заманга без ниндәйдер үзебезнең тарих менән безгә бүләк ителгән ниндәйдер көчле шәхестәргә таянырга тиешбез бит инде. Ул үзебезнең Шайморатов генерал буларак менә шундый шәхестәргә таянып булган бит бездә менә шундый теге иле өчен һич шикһез үзенең тормышын да, үзенең бөтә булмышын да курбан итәргә әзер шәхестәрбез дип менә шундый юсыктан асабыз инде. Салават ролен кем башкара? Был сердә әйтәбезме, юкмы? Юк, без сердә әйтмәйбез, чөнки ул сердә һәр әйтәк интәүдә уның теге образы туасак, ашнан уның образы салатка. Без ул безнең яланга атылып килеп сыккаста аппак аттарда уны тамашасы салават итеп кабул итһен өчен без ул серде мөмкин тиклем узаграк яшәргә уйлыйбыз инде. Узаграк хаклайбыз. Узаграк хаклайбыз һәм гомумән тамашаның аптырарлык та, хисләндерлек та, уйландырырлык та урындары күп буласак, шуга 11гә һуңламай килүгезне һорайбыз. Менә шуның өчен безнең республиканың иң һәйбәт коллективтары ялеп ителгәндә, иң һәйбәт артистлары ялеп ителгәндә, шуны үз күзләрегез менән күрергә тиешсез. Телевизордан карау ул икенче. Онда бит Салават калдырмай сәйергә тырыштык. Беренче, икенче Салават yerендә үтте бит. Шуннан Таратау ягында, Балтас районында, Сакмагыш районында мен калдырмай, балаларым бәләкәй булһала, шуны эйәртеп сыгып китә торгайным. Чөнки ул yerдә нинтиктымда күмәк теләкме, күмәк дуга килеп сыгамы. Мәсәлән, Салават yerендә Салават килеп сыккан вакытта гел бөркүттәр саңк-саңк итеп килеп сыга. Йөргән буенда. Уны йөргән урындары бит инде. Бында уның каяһы, менә якында гына уның Салават мәмерияһе бит инде. Бөтенләй якында гына улның Тәкәй авылы бит инде. Әйткәндәй, Тәкәй авылында тарихи мемориаль комплекс асыла. Ул нисек итеп күз алдына килтерәгез? Ул гомумән күптән көтелгән урын шулай бит. Унда Салаваттың рухын хаклардай бер ниндәйдер туристлар барып күрерлек, башкаларны да таныштырыр урыны булырга тиеш. Һез бына уга нинди өметтәр баглай, нинди булырга тиеш ул? Мен уга нинди өметтәр баглай, без әлбәттә ул барып карый алмадык, менә әле теге төзелеш вакытын барып карагайны. Минең тәкъдимимдә унда ошо Салават yerендә менә юбилей елы бит инде Курайсылар съезды үтәсәк. Һәм мин уйлыйм, әгәр мәсәлән Курайсылар ошо съезд безнең бит инде хәзер бик зур мәдәни өлкәләр, бик зур нәмә өлгәштек бит инде. Бу Курайсылар ансамбль булдыру, дәүләт ансамбль булдыру. Һәм менә шул дәүләт ансамбленең презентация республика көннәрендә була тинеләр бит инде. Менә шул зур сара алдынан уларның съезды үтә, менә шул Салават yerендә уның яраткан моңдарын уйнап, ошо Курайсылар ошо yerдә йыелып, ниндәр Курай дугаһы булыр дигән менә минең эстән шундай ниндәр бер хисле бер тойгы инде. Менә улар шул yerдә, асык yerдә шуны үткәрһәләр, бик матур булыр инде дип уйлыйм инде. Әйткәндәй, Салават елы быел 20нче тапкыр үткәрелә. Шулай бит, 2004нче тапкыр, ул 2004 елда беренче тапкыр үткән ул. Һәм уның үзенең традициялары бар, Салават елы батыры. Һылу кызлар өчен аерым бәйге, сәсәндәр өчен. Быел ошо традициялар хакланамы? Һәм бәлки тагыла яңа ниндидер конкурслар бардыр? Яңа конкурслар буласа, ул Уран кул осталары конкурсы, әле менә уга
гаризалар кабул ителә инде. Оның төп шарты ул сувенирдардың һәм күрһәтелгән эшләрдән салават темаһы менән бәйле булырга тиеш. Шулай традицион тирмәләр конкурсы, сәндәр һәм шул батырдар һәм йөзек кашы Зөләйха дигән һылыудар конкурсы. Тик элекке вакыттан бер кайтыш ягы бар. Хәзер яңа шарттар буенча аттар менән эшләүгә мотлак теге рөхсәт кирәк һәм улар теге тота килеп аттарда сабышау нитү ул хәвефлек мәсьәләһе һәр катырак куела. Әмма шулай да без был конкурсларга бик оста режиссерларны җәлеп итәбез. Безнең командадагылар әйтеп китәйек, ул Фәргать Гарипов, Вадим Гылманов, Лена Нигъматуллина. Әгәр безгә исән-һау команда менән эшләргә рөхсәт бирелһә, мөмкинчелек булһа, без әлбәттә бик матур тамаша сыгарырбыз дибез, чөнки без рухташларны хәйләргә тырыштык. Амына теге уннан алда тамаша дигән бит инде. Унда безнең Фәргать Гарипов та бөтәһе шул катнашты, Салават Рәми Гарипов ролендә һәм шуга мен уйлыйм, без бөтәбездә менә Сулпан Аскаров 2004 елдан бирле был йыеннарда катнашып килә бит инде. Бөтәһе Салават Рахмановлар. Ошо йыендың йолаларын һәйбәт белгән кешеләр дип әйтәбез. Чөнки йолаларны бозырга ярамый, улар уны иң көчле менә безгә бит инде Альмира апай Куатова һәм Сәрва апай Суринаның менә шундый уларның көчле һәм шундый нияттәре менән яралган йолалар бит инде улар. Әлбәттә, уларны хакларга кирәк һәм уларның юлын дәвам итәргә кирәк. Шулай да бына аттар менән аерым рөхсәт кирәк дигән. Йыен булганда ат сабышы булмаган, мөгаен була. Ат сабышы була. Менә ат сабышы була, чөнки унда менә хәр әйтеп китәм әле, спорт ярышларыннан бик нык күркәм көрәш буласак. Унда ул хата регионара буласак, чөнки Силәбе, Пермь өлкәһеннән дә киләсәктәр безнең катнашучылар һәм ат сабышы. Байрам концертлары була бит инде. Матур-матур артистларны алып киләбез һәм иң баштан алып иң адагына тиклем безнең Милли халык оркестры буласак, иң һәйбәт дирижерлар уйнайсак, иң көйләр яңгыратасак. Бер һүз әйткәндә, был Салават йыенында республиканың иң шәп иҗатчылары, иң шәп дәүләт ансамбльләре һәм коллективлары, йырчылары. Зур рәхмәт сезгә, Зөһрә Диккатовна. Әңгәмәгез өчен хөрмәтле тамашачылар. Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Зөһрә Буракаева менән Салават йыены ничек үтү турында һөйләштек. Салават йыенында сорашканга тиклем